Saatnya Nyonda Nona Manado, Tamang Cerita, teman Pro 2. Yeay! Saatnya Nyonda Nona Manado, Tamang Cerita, teman Pro 2. Yeay! Oke, dari Jalan Radio nomor 1 Tikala Are, selamat siang. Selamat siang, semua teman Pro 2. Wuh, cetar membahana, ulala, Syahrini bilang, kang. Oh, betul. Cerah sekali hari ini, Lydia. Oh my God. Secerah torang dua. Cuma ada lia kwa. Aduh, iya lagi. Selamat siang untuk semua teman Pro 2. Betul. Selamat siang, Ibu Lydia. Selamat siang, Nyong Arya, ya, siang hari ini. Balik lagi setelah tadi ngana subuh, kang. Ya, begitulah kehidupan. Kadang di atas, kadang di bawah, kadang di studio. Kadang di atas bawah. Iya, kadang di tengah-tengah dong bilang. Kadang di tengah-tengah. Memang macam-macam. Oke. Mau sapa-sapa dulu ngoni semua yang masih stay tune deng torang ya, dari subuh sampai siang deng pastinya dengan program kesayangan Nyong dan Nona Manado siang ini. Tamang Bacerita, teman Pro 2. Iya, betul sekali. Ya, for ngoni semua yang Amper lupa do, depe tagline dong. Ngana ini bagaimana? Ngana ini. Nona Lydia, Nona Lydia. Pengaruh flu to katu, iya. Betul, betul, betul. Mungkin kalau misalnya torang bacerita flu di oras-oras ujang kan masih masuk akal. Iya sih. Kalau flu di panas-panas begini. Betul, betul. Betul. Mungkin pas ujang dang nda terlalu, apa dang, terlalu cuek dang to. Oke. Kadang-kadang ujang begitu. Deng, yang namanya flu bukan cuma waktu ujang ya. Panas begini kan kadang juga diselingi sama hujan panas, dong bilang to. Iya, iya juga sih. Jadi itu sebenarnya yang mempengaruhi tambah le kalau aktivitas banyak dang. Jam terbang tinggi. Asik. Tinggi sekali. Mungkin juga pengaruh karena kalau cuaca panas kan katu terik di mana-mana. Betul. Abu le nae to katu. Betul, so itu jadi agak infeksi sedikit. Kiapa do, so nyanda ada yang jaga seingat, so. Jaga kok tu kesehatan. Butiran abu. Oke, pokoknya siang ini, selamat siang jo for ngoni semua yang baru le, baru bergabung deng torang, kang, ya, di 97,7 FM. Yang ada badengar dari Radio Monitor, yang ada streaming pakai aplikasi RRI Digital, yang juga lagi main YouTube terus banonton pa torang dua. Betul. Sama Facebook juga kalau nda salah lagi. So mulai live di Facebook ini, kang. Ini live Facebook juga. Iya, kata. Iyo, kata. Heeh, iyo, iyo, Jos. Dia bilang iyo, iyo, supaya lancar. Yang paling pasti selamat datang, selamat siang. Torang dua mau bilang pa ngoni samua, teman Pro 2. Yang paling pasti torang mau nemenin aktivitas di siang hari ini sampai jam 3 sore. Jadi pastikan ngoni nda usah ganti ke sana kamari. Heeh, nda usah coko didi ke sana kamari, ya. Ke sana kamari, kase kancang sadiki supaya ngoni nyanda mo tatinggal deng torang dua pe topik pembahasan. Betul. Heeh, selama 1 jam pasti torang mo seru-seruan, kang, ya. Betul. Tapi santai-santai juga, nda usah terlalu serius. Santai-santai juga, nda usah terlalu serius, karena di panas-panas begini le, mo serius-serius. Panas ini, Uti. Jadi, ngoni pe pengganti ngoni pe segmen request le. Kalau mungkin di jam begini ngoni so siapkan lagu-lagu Indonesia yang mau di-request, tapi karena sesuai dengan jadwal ini hari Senin, torang berdua mo menemani ngoni pe siang supaya nyanda terlalu fugados. Iyo, khusus di Senin Kamis. Makanya ta bilang torang bacerita santai jo. Kalau bacerita terlalu serius, so fugado deng panas, fugado le deng torang pe topik siang ini, ya kan? Tetap semangat jo for semua teman Pro 2. Ya, mungkin jam begini le, so baku gepe di jalang. Aduh, macet-macet. Aduh. Kong pe panas. Padahal, itu suar semua malele. Iyo, betul, betul. Padahal tadi BMKG kase tahu kalau ternyata, kalau katanya bakal ada hujan dengan intensitas ringan. Iya, di jam-jam 2-an sih tadi kalau nda salah. Di jam-jam 2. Jadi, torang nda tahu nih, mungkin beberapa menit ke depan yang dari panas terik seperti saat ini, tiba-tiba mau ada ujang, nah, torang nintau. Yang paling pasti, torang selalu kase inga for ngoni samua nih, teman Pro 2, untuk selalu mempersiapkan semua-muanya. Setidaknya payung sebelum hujan, yang bawa motor, jangan sampai lupa cek terus di bagasi so ada mantel ujang atau nyanda. Jangan sampai ngoni so ujang lebe dulu, kong baru baku cari, kong musti kaluar 100 ribu lagi. Aduh, betul. Toh? Karena lumayan le. Karena kalau mau baku cari di minimarket, kong kalau so ujang keras sekali, depe depe posisi kan samua kan so baku rampas. Dia kan tuh ya biasanya kalau bilang mantel dang kan di jalan-jalan deh ada yang 10 ribu, 15 ribuan. Mar satu kali ujang bage, nah, satu kali ujang bage ganti lagi. Lebih baik kan beli yang satu kali mahal toh. Betul, betul. Karena investasi jangka panjang juga, depe pemakaian maksudnya. Makanya. Boleh torang mo simpang sampe beberapa bulan. Makanya justru selalu siapkan segala sesuatu, teman Pro 2, biar ngoni nda kewalahan. Iya, apalagi siang ini Kang ya, selain juga torang perhatikan cuaca, perhatikan lei ngoni pe makan siang. Ada nda di antara ngoni yang belum makang? Mar ngana so makang, Lin? Oh, tolong, sudah sih. Oh, sudah. Makanya walaupun flu kemarin kan memang flu, jadi nda semangat le dang. Mar ini semangat karena memang amunisi so taisi. Oke, oke. Mar so mendingan le to. So agak Kalau mau bandingkan dibandingkan dengan kemarin-kemarin sih. Kong jangan cuma makan tuh perhatikan. Iya, apa? Air putih, minum. Betul. Apalagi di cuaca begini, Kang, ya. Obat dari sejuta penyakit. Betul, betul. Entahlah penyakit apa itu, air putih. Air putih itu memang obat yang paling manjur dan mungkin beberapa dari teman Pro 2 yang so mengaaplikasikan di ngoni pe aktivitas setiap hari, bawa tumbler for mo minum air, supaya nyanda mo beli lagi-lagi dan lagi botol minuman dan lain sebagainya. Nda perlu mengeluarkan berapa kali, Kang. Satu kali beli jo pake untuk selama-lamanya, amin. Karena pemakaiannya jangka panjang juga. Betul, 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 betul. Dan mungkin di sebagian besar ngoni pe tempat kerja, ngoni pe tempat beraktivitas, mungkin di sekitar pa ngoni ada air mineral galon for mo isi ulang. Nah, ini lebih efektif supaya tuh mencukupkan kebutuhan cairan. Kita le selalu kasih tahu pa teman Pro 2, apalagi kalau siaran pagi. Karena kalau pagi kan kata orang-orang baru mau beraktivitas. Jadi kita selalu kasih ingat, kita bilang-bilang supaya jangan selalu lupa bawa tumbler. Cuma sebenarnya kalau misalnya orang jadi tipikal yang suka koleksi tumbler, nah menurut ngana bagaimana ini? Kayak depe tumbler di rumah so tatambung-tambung banyak sekali. Iya, nda apa-apa sih. Ada kan yang begitu sama yang kita tamang. Dia so ada, mar memang dasarnya suka untuk bakoleksi, supaya kan tuh ganti-ganti. Misalnya kalau perempuan kan, pakai baju putih, tumbler putih, pakai baju pink, ada depe nama Brenda. Pakai baju pink, oh tumbler pink. Oh, gitu ada begitu kan ya dia? Maksudnya ganti-ganti. Kalau rupa ngana cukup satu nda? Cukup satu atau memang musti koleksi-koleksi? Deng kita beli baru karena tu satu ancor. Ancor, betul, betul, betul. Iya. Jatung dari kendaraan dan terlindas mobil. Sudah jatuh tertimpa. Iya, kasihan. Tertimpa ban lagi. Bae nyanda, nyanda. Kita rasa itu kalau motor yang balindas bisa accident no pada saat itu. Soalnya ta pe tumbler itu lumayan le, iyo. Makanya tuh, lumayan le sebesar itu, makanya, itu kalau makanya motor. Bae le, bae le pada saat itu yang lindas otobox. Oh, serius. Iya, jadi agak memang besar kan tuh, toh. Mar memang langsung hancur berkeping-keping, no. Jadi sedih nda? Sedih sih, sedih. Sedih karena harga atau depe kenangan tumbler? Karena kenangan. Jujur bukan soal harga karena itu orang kasih, itu hadiah gitu. Oh, iya, biasanya begitu kalau orang pe gift dang. Iyo, makanya. Orang rasa sayang sekali mo hilang atau mo rusak. Makanya kita rasa bersalah sekali sampai hari ini. Ngana musti minta maaf sapa so tu orang itu? Ada no. Eh, so mulai bagini dia, Kang. Oke. Anyways, jangan sampai lupa kalau jaga ngoni pe kebutuhan cairan saja, teman Pro 2, di siang hari ini karena sebenarnya ndak cuma for orang-orang yang beraktivitas di luar ruangan nih yang jaga rasa aus. Justru orang-orang yang ada di dalam ruangan, ruangan ber-AC, tanpa ngoni sadar, ngoni pe tubuh itu so kekurangan cairan karena di tempat yang ber-AC yang dingin. Iyo, dingin. Apalagi ya, kalau tong ber-AC kong terus kerjaan kan back office, dudu-dudu dang. Ah, ini dia. Itu musti banyak minum. Betul, betul, betul. Biasa kan kalau kurang minum tuh tong pe belakang mulai sakit. Nah, karena dudu-dudu terus kong ndak minum begitu. Memang macam-macam kalau misalnya torang so kekurangan cairan, jarang minum air putih, kong habis itu nongki-nongki langsung kopi, makan es teh dan lain sebagainya. Kayak so nda doping dengan air mineral karena ini justru jadi kebutuhan utama. Seperti yang torang semua ketahui, torang pe tubuh ini terkandung sebagian besar air. Jadi memang betul-betul sepenting itu, teman Pro 2. Jadi kalau ngoni banyak aktivitas atau keluar tuh cairan toh, keringat dan lain-lain sebagainya, isi lagi dengan air mineral, air putih. Betul sekali. Oke, ngomong-ngomong ya, ngana sebelum kamari so makang? Sudah, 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 sudah. Oh, ada makan apa tadi, nah? Belakang makan. Nyanda, nyanda, nyanda le so dapa tau gara-gara so cair tadi. Oh. So mulai le. Nah, mo tanya, ngana ada makang apa? Sapa tau teman Pro 2 yang katu belum makang, kong suka tergugah dang depe rekomendasi dulu. Biasa sih, makan siang rumahan, ikan goreng saus. Oh iyo, mar deng nasi panas do eh. Oh, ada sayur nda? Kangkong. Aduh, depe par kwa itu eh. Kong pake RS. Aduh. Air putih. Air putih tapi dingin kan. Dingin, dingin, dingin. Iyo, aduh, asik komang itu no. Ngana makang sambil angka kaki. Ada depe kesan sendiri sih makanan rumahan. Iyo, betul, betul. Se-elit-elitnya ngoni pe makan siang di mana? Iyo, nyak lawang. Nyak lawang. Betul. Cuma ikan goreng saus deng kangkong, nasi panas. No. Berapa kali tambah? Ndak tambah sih. Ndak tambah. Rencana mau lanjut makan habis dari sini. Oh iya. Habis ini baru balik ulang lanjut makan, kang. Iya, kalau mau lia jam ini kayaknya so agak terlambat no kalau misalnya teman Pro 2 kong jam begini belum makan siang. Iyo, jadi jangan sampai, betul, betul, betul. Utamakan ngoni pe makan siang untuk keberlangsungan dan juga produktivitas di tempat kerja supaya kita tetap fokus. Iyo, betul. Karena kalau ndak makan, aduh, bahaya sih. Kalau rupa torang dang yang biasa menemani pa ngoni siaran, so nintau apa tu da cumus-cumus to, kang. Karena ndak fokus. Karena pernah baku dapa deng orang-orang kalau misalnya dorang tipikal kalau lapar atau mungkin ada dorang pe suka sekali mau makan sesuatu, kong nyanda taiko mau, rese. Oh iyo, betul, rese, jaha. Jengkel sekali sih orang-orang begitu. Cuma kan tuh sebenarnya ternyata ini memang pengaruh. Kalau misalnya ngoni skip makan siang, boleh mempengaruhi ngoni pe emosional, emosional, betul, betul. Karena kan dari makanan juga torang pe mood jadi naik. Jadi naik, betul, betul, betul. Mengelola torang pe mood. Jadi torang kayak kalau ndak makan, nyanda taiko mau, sensitif. Sensitif. So sama deng orang kalau dorang bilang kalau cewek-cewek datang bulan. Datang bulan, iyo, betul, betul, betul. Berarti kok itu cowok. Berarti depe bulan apa itu? Bulan ke-13. Aduh, bahaya sih, tapi itu penting sekali makan, jaga kondisi tubuh. Karena torang ulang-ulang karena memang belakangan cuaca, aduh, kasiang eh. Betul, jadi memang mesti imbangi deng torang pe setiap hari torang konsumsi apa, torang minum-minum apa, selalu utamakan yang sehat-sehat, yang bergizi, dan yang paling pasti jaga pola hidup. Kalau misalnya ngoni tipikal yang di tampa kerja dudu-dudu terus, rupa Lydia bilang, sama sih torang le dudu-dudu terus, cuma katu kalau misalnya torang rasa, oh, ini so talalu lama so da dudu, baangka 10-15 detik stretching. Ah, betul. Kita juga begitu, lain kali. Minimal begini-begini atau jalan-jalan kan, keluar ruangan, ulang bale ulang. Atau pi kawasan. Iya, nyanda. Nah, ngana suka Tanta Tin mo gas. Tidak dong. Yang paling pasti seperti biasa torang mau angkat topik nih, teman Pro 2, yang bakalan jadi topik paling panas kita rasa. Iya, pas sepanas cuaca. Karena kayak cocok ndak deng tanggal begini deng topik? Kayaknya kang ada kan? Cocok sih, cocok-cocok aja. Ini kan so pertengahan, so mo tanggal, besok so tanggal 20 loh. Iyo. Gila, ada di tanggal-tanggal gajian untuk swasta di tanggal-tanggal segini ya cocok sekali. Atau mungkin yang gajian-gajian di awal bulan, nah, tanggal-tanggal begini so baba asap itu dompet. Deng biasanya so mulai-mulai kalau yang so mo gajian yang 1-2 minggu atau awal bulan paling tanggal-tanggal begini sudah masukkan ke keranjang. Nah. Keranjang auto. Ah, sesuai dengan torang pe topik di hari ini karena Lydia le so singgung keranjang. Iyo, torang mau bahas soal check out, check out. Bagaimana tidak nih, teman Pro 2? Karena kita le baru da bilang pa Lydia, ada sempat ada informasi yang lewat di FYP Insta. FYP TikTok deng timeline Instagram. Ada yang bilang kalau Komdigi katanya mo batasi kata ini promo gratis ongkir. Nah, oh, baasap nda itu? Di e-commerce. Jadi kalau misalnya pada biasanya kan kalau orang mau lihat di setiap aplikasi e-commerce ada promo gratis ongkir yang memang boleh mo pake ukur tobat dang dorang bilang. Nah, sekarang Komdigi so mo batasi. So mo jadi 3 hari per bulan. Cuma 3 hari ya? 3 hari. Aduh, serius bikin baasap sih ini. Karena mungkin ada di luar sana tipikal orang yang kalau lia barang lucu saja, barang, ih, kayaknya ini sebenarnya sih barang remeh-temeh dang. Nah, mau bilang, karena depe tergiur deng gratis ongkir. Betul, betul, betul. Kayak orang rasa rugi dang kalau nyanda mau pake kesempatan itu, nyanda mau pake itu voucher gratis ongkir. Mar sebenarnya sama deng kita sih, bapikir, "Duh, sebenarnya sih nda terlalu perlu sekali," mar karena gratis ongkir, tong pikir, sayang. Nah. Sayang tu gratis ongkir nda tapake. Mungkin ada le yang ja bapikir sama deng Lydia. Kong kayak bapikir le, paling kong mo tapake. Iya. Mar nanti. Nanti. Yang penting tu barang so ada dulu. Jadi, Betul, betul, betul. Check out. Nah, ini so mo dibatasi nih, teman Pro 2. Jadi per hari so mo ada pembatasan untuk voucher gratis ongkir di e-commerce. Jadi kalau menurut Komdigi kata memang betul-betul semua e-commerce. Jadi Nah, yang ada di Indonesia pastinya. Betul, betul. Yang biking ketar-ketir orang-orang sih ini tentunya. Iya, serius memang agak lumayan panas sih. Tong bilang sebenarnya ringan. Nah. Ringan topik hari ini, tapi kayaknya setelah dipikir-pikir ya lumayan membangkitkan. Nah, betul, betul. Jadi mungkin kalau misalnya ada teman Pro 2 yang so sempat dengar ini kabar atau mungkin wacana dari beberapa bulan yang lalu, kong so sempat dibikin, aduh, bagaimana ini kang? Bagaimana kita mau begini, begini, begini? Nah, jangan sampai ngoni kelewatan karena torang mau baca-baca ngoni pe pendapat, ngoni pe mungkin torang pe pertanyaan di question box Instagram juga membahas soal check out, check out, kira-kira sesering apa nih teman Pro 2 ba check out barang di e-commerce? Boleh kasih tahu di WhatsApp 08972499977. Iya, atau nanti boleh juga gabung deng torang di komen-komen YouTube, official YouTube RRI Manado, teman Pro 2. Boleh. Atau kalau memang lagi live di Facebook, karena tong pe layar ini masih ada gunung, belum muncul ini ada live di Facebook ataupun tidak. Belum Layar tancap, iya, belum ada depe. Jadi kalaupun live di Facebook, nanti ngoni boleh komen-komen juga. Betul. Deng di Instagram boleh langsung cek, torang so ada isi di postingan di Insta Story, tepatnya di question box. Ngoni boleh kasih tahu ngoni pe pendapat, ngoni pe samua-samua. Kalau depe chat lebih panjang, boleh move ke DM. Iya, betul sekali. Kalau so terlalu panjang dang, sampai ngoni so bacurhat karena Komdigi mengeluarkan hal seperti ini ya. Jangan panas dan jangan emosi pa torang. Tapi tong bahas sama-sama lah ya. Oke, nanti tong dua kayaknya mo bale, Kang, ya. Betul. Mo bale untuk bahas torang pe topik di siang hari ini, dan untuk ngoni yang mo gabung, langsung jo gabung lewat Instagram, WhatsApp, dan juga pastinya samua-samua YouTube juga. Nanti tong dua bale lagi. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu. 92,1 Pro 2, teman terbaik kamu. Kita bacain dulu postingan teman Pro 2. Kali ini ada Mariana yang katanya pengen titip salam buat Mbak Nur yang lagi di Paris. Semangat berjuang ya. Wah, kalau gitu aku puterin lagu spesial buat kamu yang lagi berjuang, tapi belum pernah perjuangkan ya. Oui, allô, excusez-moi, je suis dehors. Wah, Mar, Mar, aku krungu lo salammu. Matur nuwun lo, tombo kangen. Tak kirim salam balik neng TikTok ya. Sambo-sambo. Bundo, jang ca main TikTok taruih. Ho, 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 ho. Bundo, awak baru dapa info lowongan karajo di aplikasi. Eh, elo-elo Buyuang, banyak panipu. Ah, indang lah Bundo. RRI News. Nyanyi lagu apa kita, Pace? RRI Digital saja, to. Tapikir kowe anugerah terindah, nyatane kowe mong dadi. Paten kali lagu campur sari ini. Sesekali jazz lah. Linda, semangat ya manggungnya. Iya dong, kan mau manggung di komunitas. RRI ada di berbagai platform. Sekarang banyak cara menikmati RRI. Kamu yang mana? Oke, balik lagi deng torang dua. Linda. Di Nyong Nona Manado, teman bacerita. Teman Pro 2. Oke. Ya, bicara soal check out, check out, kalau ngana sesering apa sih? Dalam sebulan dang, Jo. Kita sebenarnya nih mau denial. Oke, kita kalau mau check out barang dalam satu bulan paling banyak sih tiga. Jadi kayaknya kalaupun itu peraturan mau diberlakukan, fine-fine aja sih. Iya, karena kurang lebih tiga, kan? Iya, iya, sesuai dengan anjuran pemerintah. Iya, betul. Dari Komdigi sendiri. Kalau ngana sesering apa so? Sebelum-sebelumnya sering, mar mendekati 3-4 bulan ini sih lumayan cuman satu dua kali sih, karena kita berpikir yang kita perlu saja. Gitu toh. Karena jujur kalau mau pikir yang perlu, kita rasa kok kalau cewek-cewek depe bapikir, biar belum mau perlu sekarang, kan torang tetap mau perlu nanti. Iyo, betul. Jadi yang penting depe barang so ada. Ah, dong bilang belum kasana so kamari lah, itu pikiran. Kita kira kok itu Itu ciwi-ciwi dang. Ya, sebenarnya begitu sih kita, cuma memang belakangan ini ndak tahu kenapa dang, 3-4 bulan ini cuman satu dua. Mar itu penting. Iya, memang dipake. Syukurlah kalau memang Syukurlah masih boleh kan kalau misalnya memang ini akan diberlakukan dang ya. Betul. Soalnya sama dengan yang bilang tadi, so ada undang-undang yang Iyo, betul. Ternyata kote so ada tertuang juga di beberapa pasal, teman Pro 2, kalaupun pembatasan gratis ongkir ini dalam pasal 45 ayat 3, potongan harga yang mengakibatkan besaran tarif layanan pos komersial di bawah biaya pokok layanan hanya dapat diterapkan untuk kurun waktu tertentu. Mungkin itulah sampai dong ambil tiga kali dalam sebulan. Tiga kali dalam sebulan. Ah, 3 hari dang. Iya, 3 hari. Ah, 3 hari, 3 hari. Jadi torang sebenarnya masih belum tahu jelas apakah 3 hari ini dalam satu hari torang bebas mau check out apa saja dalam 3 hari ini nih. Iya. Jadi torang pastikan maksimalkan 3 hari berharga ngoni samua, teman Pro 2. Iya, betul. Dan itu memang Kementerian Komdigi katanya resmi sudah menerbitkan gitu ya peraturan Menteri Komunikasi dan Digital nomor 8 tahun 2025 yang tadi itu tentang layanan pos komersial. Oke, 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 oke. Gitu, Arya. So rupa Komdigi pe persiapan ini rupa so mantap sekali dang. Tinggal menunggu waktu yang tepat nih, teman Pro 2. Itu kan namanya undang-undangan ya bukan cuma 1-2 bulan juga. Pasti kan orang mulai memikirkan, membahas untung ruginya seperti apa. Depe perancangan sendiri. Apakah Komdigi menunggu tanggal cantik 6.6? Iya, betul. Gratis ongkir. Gratis ongkir di tanggal cantik kah? Gitu. Karena justru mungkin kalau menurut kita sendiri, ini salah satu langkah yang bijak sih untuk membatasi generasi Z pe belanja online. Iya. Karena sama yang kita bilang tadi, mungkin ada hal-hal kecil yang sebenarnya nggak penting-penting amat. Tapi karena Tapi karena, aduh, ini lucu sekali. Iyo. Nggak ada ongkir le kwa, iyo toh? Nggak ada ongkir le kwa. Jadi rugi kalau nggak pakai ini voucher ini dang. Mungkin sebagian besar orang berpikir rugi kalau nggak pakai ini barang, ini voucher yang so ada dang. So ada, iyo, betul. Tapi kan tuh pastinya dalam setiap apa ya, depe istilah ya, dalam setiap hal dang yang dikeluarkan oleh pemerintah ataupun siapapun pasti ada pro dan kontra. Iya sih. Kalau dari ngana, menurut ngana bagaimana dang dengan hal ini? Apa berpengaruh ndak untuk ngana Gen Z yang hobi juga bapesan lewat online? Mau bilang setuju atau enggak, kayaknya kita masih di antara, kan? Antara. Kalau depe pro mungkin itu dia tadi, mau pemerintah mau coba mau cekal dang ini anak-anak muda zaman sekarang pe perilaku konsumtif mungkin. Iya, betul, betul. Terhadap belanja barang di e-commerce, depe kontra itu dia tadi. Mungkin untuk sebagian besar anak muda justru bisa dibilang ini salah satu hal yang merugikan, apalagi dorang yang merupakan pelaku usaha. Usaha, ya, betul. Apakah target penjualan akan menurun? Nah, torang ndak tahu juga ke depannya seperti apa. Tapi mungkin ini juga bisa jadi depe faktor. Iya, betul. Mau berpengaruh pa orang pe minat, pe niat untuk belanja. Untuk belanja. Nah, makanya tuh sampai ada terbitan ini dang dari seorang ekonom juga nih, teman Pro 2, Nailul Huda. Dia tuh memberi penilaian atas kebijakan ini, katanya beresiko sih ya untuk menghambat pertumbuhan ekosistem e-commerce, khususnya dari sisi transaksi dan juga logistik. Oke. Nah, karena memang menurut katu dia, platform e-commerce ini, teman Pro 2, punya model bisnis multisisi yang melibatkan penjual, pembeli, dan juga penyedia logistik. Jadi, ketiga ini dang saling membutuhkan dan saling menguntungkan kan. Pasti ketika ada hal seperti ini, pasti di antara tiga ini ada yang dirugikan ya. Ah, itu dia, no. Jadi itu memang pro dan kontra itu pasti ada. Pasti ada, pasti ada. Jadi mungkin katu dari kebijakan yang so diambil ini, Komdigi juga so siapkan solusi dang. Mungkin akan ada. Bisa jadi. Betul, betul. Jadi tinggal torang tunggu depe tanggal main saja atau mungkin depe informasi lebih lanjut gitu, Kang. Betul, bagaimana, Kang? Toh, nanti juga teman Pro 2 kalau ngoni mau, apa ya, ikutan jawab ya, question box yang Arya so share di Instagram. Baca ya. Depe question box, torang bercerita soal check out, check out. Yes. Kira-kira sesering apa ngoni nih, teman Pro 2, check out di e-commerce? Karena seperti yang torang pe topik pembahasan nih hari, kalau Komdigi katanya kata dorang mau batasi voucher gratis ongkir dari yang awalnya tidak terbatas. Iya, setiap hari. Sekarang mungkin ya. 3 hari Tinggal 3 hari. Saja dalam 1 bulan. Nah. Kita rasa sih ngoni yang hobi sekali check out so mulai ada keresahan-keresahan di hati. Karena mungkin jujur for semua teman Pro 2 belum banyak yang tahu informasi ini. Iya, betul, betul. Paling kan orang kalau mungkin lagi badengar paling gini, "Masa so?" Mulai so, mulai search ini. Betul nyanda ini, yo toh? Karena kalau torang mau lia sendiri, ini depe dampak negatif dari torang check out barang berlebih ini ya, Lydia. Mungkin ngana so nda ada di fase ini dang. Iya, mungkin sekarang so nda eh. Iya, ternyata ada depe istilah sindrom check out shop online. Oh iya, betul, betul, betul. Nah, ini fenomena yang kalau kita lihat di rri.co.id, ini fenomena yang semakin umum di era digital sekarang ini dang, karena didorong sama kemudahan belanja online, strategi pemasaran yang betul-betul canggih, on point sekali dang. Sama depe kebiasaan konsumsi orang-orang itu dia tadi berkembang dan jadi perilaku konsumtif yang melekat di kehidupan banyak sekali orang. Ya, walaupun kalau torang katu mo lia dang ini, fenomena belanja online ini boleh dibilang aktivitas yang menyenangkan. Sapa so nimau shopping? Ya iyalah. Kong le shopping cuma di ujung jari, guys. Sapa nimau, toh? Karena justru for sebagian besar orang mungkin, aduh, kita le musti mo pigi di Manado le ini, musti mo bamacet-macet. Iyo, betul, betul. Tahu-tahu toh kita cuma mo check out. Betul, apalagi itu no sama dengan misalnya di daerah apa? Minut. Minut toh. Mo beli sesuatu kong musti mo datang kamari, belum depe panas, belum depe bensin. Nah, makanya dong bilang tu pesanan-pesanan itu cuma di ujung jari. Mar rupa begini kira-kira gimana teman Pro 2 toh? Cuma itu dia tadi, tetap katu semua yang berlebihan ada depe tidak baik, dampak yang tidak baik for torang semua. Yang pasti ini pertama ini mungkin torang belum mo rasa sekarang, dia akan berdampak pa torang pe Betul, keuangan, finansial pastinya. Betul, pa torang pe finansial, torang pe keuangan secara pribadi. Karena sebenarnya ini jatuhnya jadi belanja yang impulsif. Iya, betul. Torang cuma lia, oh ini, ih, ini gaga, ingin, ini gaga. Cuma ingin, cuma memenuhi keinginan daging. Keinginan. Nah, apalagi kan ini bicara soal anak muda zaman sekarang ya, dorang so di umur 20-an saja, dorang so bisa mendapatkan secara finansial lumayan. Entah itu dia kerja dari rumah atau memang dia kerja di swasta atau negeri dang ya. Umur-umur anak muda sekarang dorang memang so banyak so pegang doi sandiri dang. Nah, iya, iya, iya. Itulah kenapa sampe gratis ongkir ini mungkin dong beking, dong bilang talalu beking anak muda jadi konsumtif juga sih ya. Kan dong pikir, "Ih, doi sandiri le kwa." Nah, itu no, itu katu tetap balik ke pribadi masing-masing. Masing-masing juga sih. Masing-masing. Betul, betul, betul. Kiapa ngana pe doi so? Iyo, aduh, kita kalau itu ingat terus pa Tanta Tine. Kiapa ngana pe doi so? Astaga. Iya, ini kalau Tanta Tin, Tanta Tin so bilang begitu, no? Iyo. Mar itu dia tadi, depe dampak yang paling pertama itu torang merasa di torang pe keuangan. Mungkin nyanda sekarang, nyanda minggu depan, nyanda bulan depan. Cuma tetap ada masa torang sadar, ih, kiapa tu hari kita beli ini, kang? Ngana pasti pernah begitu, toh? Iya, betul, betul. Nah, dan itu pun memang betul sih sama yang ngana bilang. Nanti serta depe berapa minggu baru, "Bikin apa le kang da beli ini? Kiapa kang da check out ini sampe detik ini belum tapake?" Ah, itu dia. Iyo. For apa kang ini? Nah, ujung-ujungnya lari di mana kalau bukan di pin? Ja. Nah. Oh. So jadi dua tu masalah. So bapinjol, so konsumtif. Iya, betul. Shop impulsif dang. Nah, ini so jadi double-double. Ternyata kote memang yang namanya mau shopping dan lain sebagainya, dia bercabang-cabang, kang. Iyo. Lebe torang ingin kalau misalnya doi nda apa, kage so pinjam dan lain sebagainya. Ternyata berpengaruh juga, pikir, oh, nanti bulan depan aja. Iyo, itu bulan depan kok ganti. Betul. Ini kok satu bulan. Nah, so itu no, so ja belajar gali lubang tutu lubang. Tutu lubang, aduh, jangan ya. Masih muda jangan, eh. Aduh, aduh, aduh. Biar so tua le jangan kata no ya. Waduh, do. Biar so tua jangan. Mar ternyata nda cuma sampe situ. Ya. Depe dampak torang le mo rasa sampe di torang pe keadaan fisik, Lid. Betul, betul, betul. Ternyata memang ini kan kalau torang mo lia kalau ini so jadi satu sindrom, emang betul-betul jadi masalah yang serius juga. Dan sindrom ini juga boleh memicu torang pe stres, torang pe kecemasan. Iya, betul, terutama katanya pas torang merasa bersalah atas pembelian yang tidak perlu. Nah, sama yang tadi bilang tadi, torang ada, mo ada masa di mana torang, "Ih, kiapa kita beli ini, kang?" Itu no, heeh. Tahu-tahu depe doi kita boleh mo simpan. Boleh mo simpan. Boleh mo pake for ini yang lebih penting, dana darurat kah atau tabungan kah. Nah, penyesalan selalu terjadi di akhir. Kalau di awal pendaftaran lah ya. Dan memang kalau ngana bilang stres, bisa jadi karena torang ada keseringan begini tapi nda bisa check out misalnya, akhirnya jadi stres. Duh, kita kok suka mo apa ini? Akhirnya torang stres berlebihan. Begitu dang. Mungkin itu juga, kang, depe pengaruh. Pengaruh, pengaruh, pengaruh. Karena memang, mar jujur komang, waktu baru kenal pertama yang nama check out dan lain-lain sebagainya ya. Aduh, memang rasa-rasa tu waktu, cuma waktu kerja sto nyanda mo pegang handphone. Kalau di rumah memang tinggal tindis, tinggal main tindis, tinggal satu hitung, oh, nda apa-apa. Ngana kalau di e-commerce, ngana pe barang di keranjang berapa? Sekarang? Sekarang. Cuma puluhan sih. Serius? Nyanda terlalu banyak sekali karena kebetulan baru bikin akun baru le di salah satu e-commerce yang biasa kita pesan. Oh, jadi kalau di akun lama? Kayaknya sampe so tertulis so nda bisa. Ah, kalau apa? Kalau kita pembatasan dang, membatasi maksimal. Ah, kalau kita so di angka yang depe angka pun nyanda tatunjung karena so di 99 lebih. So di sembilan, memang sebanyak itu. Cuma kata cuma sampe di situ, no? Iya. Nah, kita pe satisfying dang, kita pe diri pe, mungkin kita pe kepuasan cuma sampe di situ, no? Ah, yang penting sama di barang. Yang penting kita lia dang ini. Oh, iya kang, yang penting simpang jo dulu, simpang jo dulu. Jadi nyanda sampe di tipikal, nyanda sampe di tipikal yang check out jo, yang penting mo tapake nanti, nyanda, nyanda. Jadi, oh, gitu. So far masih boleh dikontrol. Oke deh. Masih aman. Oke, jadi katu memang tergantung dari torangnya juga, kang. Mar, betul. Serius sih itu yang namanya ba check out, check out itu bajangke. Karena dulu kita juga bajangke, kalau kita dari dulu juga ba apa? Ba check out pertama karena lia-lia tamang rupa asik ba check out dan sangat-sangat gampang. Oke, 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 oke. Begitu. Jadi, oke, kalau begitu kita mo coba jo dang ba check out. Akhirnya ketagihan. Oh, oke, oke, oke. Mar, kadang torang ada di fase memang lagi sering-sering apa, ketagihan ba check out, tapi ada ketika torang, aduh, so mulai pastiu sih kalau kita dang. Biar jo, kayaknya yang kita butuhkan saja. Mar nintau dang untuk tamang-tamang Pro 2. Nah, betul, betul, betul. Sekali lagi, ngoni boleh mo kase tau ngoni pe pendapat teman Pro 2 tentang check out, check out barang ini yang akan dibatasi, depe kemudahan, depe keringanan mungkin for semua, sebagian besar orang khususnya. Mungkin katu bapikir ini dang jadi salah satu hal yang mempermudah, meringankan juga. Kan torang tau bersama kalau di Kota Manado sini kan depe ongkir bukan main. Mar katu lumayan depe ongkir. Memang lumayan, memang lumayan, memang lumayan. Deng jarak juga kalau rupa, kalau misalnya dekat deng depe tampa kayak apa ya, ekspedisi, mungkin lebih murah. Gitu. Sama deng kita, kalau kita rumah di Sea, kita mendingan bawa di kantor karena lebih dekat deng depe ongkir lebih murah dibanding kita pe rumah, begitu. Siap, siap, siap. Karena kan banyak potongan, potongan dan lain-lain gitu. Oh, oke, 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 oke. Jadi memang sememusingkan itu sih. Cuma katu itu dia, balik lagi ke masing-masing teman Pro 2. Masing-masing. Torang baca dulu dari WhatsApp. Tambah-tambah urusan mau dibatasi gratis ongkir. Sedangkan e-commerce-nya nggak keberatan, customer-nya juga senang ada gratis ongkir. Minimal pemerintah Langsingin dulu kabinetnya yang kegemukan dia. Iya. Nah, aduh, ini aduh, ya. Aduh. Ini torang baca Rey di Winangun. Iya, banyak apa-apa. Torang sekedar baca saja, tapi untuk menanggapi soal kabinet bukan urusan kami, ya. Bukan urusan kami. Tapi memang sih itu bentuk juga keresahan anak muda yang katanya kalau mau membatasi soal gratis ongkir. Iya, betul, betul. Oh, dia bilang apa? Tambah-tambah urusan. Tambah-tambah urusan. Berarti so mulai berasa stres. Iya, mungkin Rey jadi salah satu tipikal teman Pro 2 yang ketar-ketir pas dengar kabar ini. Betul sih, apalagi yang memang ada rencana bulan ini atau akhir bulan ini memang mau check out atau bulan depan ada barang yang musti ngana ambil, kang? Begitu ya. Nya usah tunggu-tunggu, nya usah buang-buang waktu. Semua hilang tuh gratis ongkir. Iya, aduh, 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 betul, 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 betul sih. Tadi sih kita ada baca ada dari YouTube, cuma jaringan sto. YouTube, YouTube. YouTube. Komen-komen mungkin ada tadi. Kalau tidak salah sih, gitu ya. Karena saat depe dampak le sebenarnya memang sebanyak itu, sama yang kita so bilang tadi dang. Memang boleh mo beking torang overthinking, sama yang kita so spill lagi sebelumnya. Mo ada terjadi yang namanya penumpukan barang yang tidak terpakai. Iya, betul, betul, betul. Karena jujur ada ta pe tamang yang memang bakoleksi sebuah barang yang sebenarnya katu mungkin boleh mo dibilang berguna. Let's say, contoh tumbler. Cuma kalau misalnya dia tiap kali lia tumbler check out, tiap lia tumbler check out, pada sesuai akhirnya kita bilang sesuai warna baju. Sesuai warna baju, cuma bukan Brenda. Iya, bukan ngana, eh. Cuma ada orang katu memang yang dia kalau mo ngopi, tumbler sandiri. Oh, mo air mineral, tumbler sandiri. Mo olahraga, tumbler sandiri, pi kantor, tumbler sandiri. Iya. Atau mungkin ada yang ja pake tumbler sesuai hari. Jadi di rumah ada tujuh. Iya, mungkin hari Senin laeng, Selasa laeng. Kalau salami kira-kira dia mo bale nda ya ke rumah? Oke, baca komen dulu dari Ricardo Rumagit, apa nih? Ular tangga kah? Atau apa itu ya? Siput. Oke, Audi Kandores, mantap. Thank you, Greta. Nyong dan Nona Manado tetap eksis. Ada Randi ya. Say no pembatasan gratis ongkir. Waduh, waduh. Betul. Hampir seperti say no to drugs ya. Macam-macam. Ya itulah tanggapan-tanggapan kan dari teman Pro 2. Dari Instagram lain nda kalah banyak. Ya, baca. Torang baca dulu satu per satu dari Instagram, torang bacerita sesering apa teman Pro 2 check out barang di e-commerce. Torang mo di sini ada yang gabung. Siapa? @cimolkeju_. Cimol, aduh, enak. Sering sekali, Kak, apalagi kalau tanggal kembar. Nah, iya, tanggal kembar kan tanggal cantik. Gratis ongkir. Ada tuh e-commerce kwa. Ta, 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 ta. Jangan bayarkan di sini kwa. Oke, oke, oke. Kecuali bayar. Skedu. Cuma memang mungkin itu jadi momentum-momentum khusus, iya, betul, katu, for beberapa e-commerce beking ada ya semacam target marketing juga lah. Iya, pastinya. Kan karena selain itu juga kalau misalnya tanggal-tanggal cantik, tanggal-tanggal kembar begitu kan torang ingat. Betul. Aduh, musti ambe handphone. Rupa begini, so ada lagi yang gabung. Siapa lagi? Tuh Brenda. Oke, coba baca. Satu minggu tiga kali. Waduh. Aduh, ini satu minggu. Apa kok kita bilang? Cuma kita yakin nggak cuma Brenda. Brenda yang mana ini? Ini Brenda yang aku maksud, orang yang sama atau yang bukan ini? Kayaknya ini orang yang sama deh. Oh, orang yang sama. Kayaknya orang yang sama. Mar memang asli sih dia, jujur. Karena memang ada, begitu. Ada, memang ada orang-orang yang katu memang ada hari-hari khusus kalau yang so nintau ba apa di rumah, so jam kosong, so selesai manimpang rumah dan lain sebagainya, so selesai dengan pekerjaan, kong memang di rumah so bukalah e-commerce, lagi. Akhirnya srek, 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 masuk keranjang, srek, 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 pesanan telah disiapkan. Pesanan sementara di-packing, kang, begitu. Nah, itu juga yang memantik dorang untuk ambe itu karena ndak berpikir soal ongkir. Toh? Betul, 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 betul. Karena pikir, "Duh, kita kok cuma bawa bayar depe barang toh." Betul, mumpung te ada gratis ongkir. Iya, mumpung. Mumpung. Ini aji mumpung sto. Karena kita jujur, ta pe flexing ini. Ta pe flexing pa kita pe teman-teman, kita waktu bulan November kalau ndak salah. Tahun lalu berarti. Iya, bulan November kalau ndak salah itu kita beli sepatu lari. Kita beli sepatu lari itu di e-commerce pas tanggal kembar. Oh, iya, iya, iya. Sengaja kita tunggu tanggal kembar supaya gratis ongkir. Supaya gratis ongkir. Nah, pas depe bulan berikutnya, ta pe teman mo check out barang yang sama, depe gratis ongkir masih ada, depe harga so beda. Oh, paham ndak? Begitu. Iya, iya. Jadi kita merasa diuntungkan sekali pada saat itu pake di momen yang pas, di momen yang pas. Tanggal kembar. Betul, betul, betul. Cuma ternyata Pas di bulan berikutnya, pas ta pe tamang mencoba hal yang sama, waduh, ternyata Kurang beruntung, Dewi Fortuna tidak berpihak padanya. Iya, karena kali katu yang namanya gratis ongkir kan ada beberapa tipe. Mungkin dia gratis hanya 80% dari ongkir toh. Tapi memang untuk tanggal-tanggal cantik atau tanggal-tanggal kembar-kembar itu memang, aduh, depe aji mumpung itu. Mujur itu luar biasa. Deng ternyata, Lydia, sesuai dengan akun. Oh iya. Sesuai akun. Torang pe akun kan? Torang pe akun. Jadi, kalau di Kurang lebih setiap e-commerce begitu sih. Betul. Deng sebagian besar, deng beberapa e-commerce ada depe level-level. Contohnya masih pengguna awal, jadi depe level masih di bawah. Kalau sesering itu jadi ada jatah-jatah gratis ongkir di setiap bulannya. Nah, iya, betul, betul. Itu Paling dong pikir kalau so senior sudah. Jadi itu no, justru jadi momen yang pas. Iya sih, betul, betul, betul. Masih ada lagi komen, kalau tu Brenda satu minggu tiga kali kan. Kayaknya dia memang Oke, ada, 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 ada. Melawan sekali deh. Thank you buat Randy di sini. Masih dari Instagram. Sebulan sekali, check outnya akhir bulan. Barang nyampe awal bulan, pas udah ada duit. Oh iya, betul. Oh, berarti COD. Jadi nyak rugi-rugi sekali. Iya, betul. Oh, jujur kalau COD lagi memang ada depe keuntungan juga sih kalau torang ba check out barang, depe gratis ongkir boleh mo dua kali. Iya. Jadi mo tapotong di ongkir, yang mo tapotong di harga barang. Harga barang. Iya, mar pernah, ini agak sedikit melenceng dang, mar masih berkaitan juga dengan soal barang-barang check out kan, ekspedisi. Pernah sih ngana rupa COD dang, tapi kesal dengan salah satu kurir COD? Yang, iyo kan, itu kan banyak kan jadi hal. Oknum ini kok bukan semua dang, bukan soal ekspedisinya, tapi oknumnya itu. Ya kadang kan dorang kalau COD rupa bagaimana kang mo antar dang, beda deng langsung bayar. Kayak badua-dua hati dang. Kalau kita, kalau menurut Nggak pernah ada nggak pengalaman seperti itu? Nggak ada sih kita, cuma kalau kita lihat di Twitter ada. Ada memang yang depe oknum memang boleh mo dibilang ini nggak masuk akal sih. Dia beli HP, pas depe barang sampe di tangan pa dia, mungkin nyanda COD, dia so bayar dulu dang. Jadi kayak nda baku dapa deng ini kurir. Pas barang pe sampe, dia pe buka, nda ada tu HP. Eh, kong dang kurir so gas? Nah, ini, nah, ini itu bisa jadi. Itu le no, keresahan torang kalau belanja online tetap ada plus minus, kang. Iyo, cuma katu sekarang so lebe pilih-pilih no, selektif dalam memilih ekspedisi. Iyo, betul. Deng memilih juga cara bayar, entah le ditransfer, kang, atau COD. Karena kita kok kayak apa bilang begini, baru kejadian berapa hari lalu. Betul. Biasanya kan kita hobi juga COD toh. Begitu. Karena kita pikir COD juga depe potongan lumayan. Ada kan yang begitu. Nah, pas antar bukan ni mo ambe, tapi mungkin pas telepon tidak, nda bisa diangkat dang, begitu. Tapi sebelum-sebelumnya COD aman. Tak lalu, kong langsung ba chatting kasar dan lain-lain. Jadi, dengan tidak mengurangi rasa hormat, dengan kesehatan yang kurang terganggu, kita langsung bilang, "Oh, kalau begitu batal jo, karena so terlalu kasar." Dari mana itu? Aduh, terus mau bilang. Nah, ini kan untuk bentuk keresahan dang torang juga terkait dengan yang namanya gratis ongkir serta ekspedisinya. Iyo, sebenarnya sih, mar biarlah. Biarlah. Biarlah itu berlalu. Jadi pembelajaran hidup. Karena dia tidak tahu apa yang dia perbuat. Jadi itu barang sekarang? Oh iya, sudah. Kong dia, oh, oke dang, begini minta maaf, mar so terlanjur toh. Soalnya so terlalu kasar. Gitu. Torang pun kalau bapesan kan bukan berarti tidak ada uang. Pasti kan torang sediakan, oh, tanggal begini. Mengusahakan selalu di tanggal itu ada, mar maksudnya depe cara kan. Iya sih. Bagus dah. Walaupun memang ngoni kase kurang ongkir dan lain sebagainya, tapi kan harus sopan juga kan. Sopan juga, ih. Customer juga kan. Kalau gratis ongkir kan dari e-commerce. Iya, bukan dari ngana pribadi. Aduh, pas lagi ngobrol ini kayaknya kita sekalian curhat no. Jadi hati-hati untuk memilih ekspedisi. Mungkin ada di luar sana yang so tahu karena sempat juga kemarin kita lihat di Twitter, sampai di Facebook ada juga yang komen soal ekspedisi yang itu. Oh. Tapi ternyata begitu ya. Oke. Mungkin ini torang mau jadi torang pe pembicaraan di balik layar justru kan. Betul. Nanti kita kasih spill pa ngana. Makanya nih teman Pro 2, torang mau kasih ingat supaya ngoni tetap kan tuh sebenarnya kalau torang mau bacerita soal depe keamanan, depe kenyamanan, sama deng contoh kasus tadi kan kalau HP yang pas dia sampai di dus tiba-tiba nyanda ada HP. Ada. Ini handphone nih. Makanya memang bukan kantongan track record itu sepenting itu. Torang mesti screenshot bukti pembayaran, torang mesti lihat supaya dari e-commerce leka tuh ada tanggung jawab yang dorang mau berikan. Iya, karena kan kadang ya kalau misalnya torang pilih langsung bayar atau COD berbeda juga harga. Serius. Iya sih, betul. Deng torang pilih ekspedisi apa berbeda juga depe harga. Jadi jangan tergiur dengan yang murah, Tapi pelayanannya tergantung oknum le kang, yang seperti kita bilang tadi. Betul. Jangan sampai tre justru ngoni yang Oh, sama dengan handphone itu, mending biarlah mahal, yang penting memang ekspedisinya. Oh, memang banyak dang, bukan cuma Bukan cuma satu dua sih, banyak di luar sana. Cuma katu, so far kalau yang kita lihat di media sosial itu kan di Twitter. Iya. Di luar Manado dang. Iya, betul, betul. Semoga katu torang pe kurir-kurir yang ada di Kota Manado bertanggung jawab no, walaupun sama dengan Lydia pe pengalaman tadi. Iya. Nggak mengenakan kang. Ah, ada juga di Manado juga cuma satu dua, tapi jarang muncul dang. Iya, cuma maksudnya katu tetap profesional jo toh. Iya, betul sekali. Seprofesional itu juga kita menantikan keputusan yang fix banget dari Komdigi. Iya, betul. Kalau memang katu cuma 3 hari dalam 1 bulan, it's okay. Ya, kalau memang alasan dan pertimbangannya juga bisa diterima. Bisa diterima. Iya, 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 iya. Yang penting tidak merugikan bagi penjual, sebagai juga bagian ekspedisi, kang. Begitu juga dengan torang. Karena kan satu ekosistem ya, saling menguntungkan. Betul, betul, betul. Semoga tuh nyanda terjadi penurunan penjualan. Penjualan. Karena ya seperti yang torang ketahui lah, teman Pro 2. Depe dampak ini gratis ongkir ini seberpengaruh itu dengan minat belanja orang-orang. Betul, karena itulah marketing le kwa. Kan? Betul. Sepenting itu sampe-sampe orang kalau mau belanja dulu, sebelum dia lia tu barang, dia lia depe voucher dulu. Iya, betul sih. Ada nggak sih? Asli, ada voucher gratis nah ini. Kalau ndak ada, tahu-tahu sudah jo mo lia supaya ndak tergoda, dia bilang. Ih, supaya ndak stres, itu tadi yang bilang tuh. Supaya ndak stres, ndak mau check out barang-barang yang, ya, begitulah. Dan yang paling pasti, tetap semangat mencari cuan karena mungkin beberapa bulan ke depan mau babayar ongkir. Iya, beberapa bulan ke depan kalau emang ini so fix sekali ya, teman Pro 2, agak berat. Agak berat. Berarti ongkir. Bagi ongkir yang paling pasti semangat jadi. Jadi tetap semangat meraup cuan. Betul. Di bulan Mei di 2025 ini nih, teman Pro 2. Iyo, karena begini, kalau torang semangat cari cuan, kumpul cuan, dan kan lengkali juga torang belanja ya, itu salah satu, apa ya? Healing. Healing, dengan selain healing, kayak self reward toh. Self reward, betul. Per bulannya gitu ya. Tapi lebih juga membantu torang dibatasi untuk, apa ya, lebih budgeting aja sih belanja. Oh, cuma 3 hari, jadi kayaknya perlu beli aja yang diperlukan. Yang diperlukan. Positifnya, karena kalau selalu nanti ada keputusan dari manapun, pemerintah atau apapun, kong torang ambil dengan negatif, torang juga jadi stres. Jadi stres. Jadi positif aja, sekalian membantu juga menjaga torang pe cuan. Jadi, betul, betul. Tetap akan ada depe nilai plus pa torang sebagai masyarakat. Nah, mungkin jadi itu pemerintah le ambe-ambe keputusan yang ndak dipertimbangkan dulu. Betul, karena kita yakin apalagi teman Pro 2 yang selalu stay tune deng torang ini ndak gampang dibakar cuma demi berita-berita bagini sih ya. Betul, betul. Dorang so semakin pintar, walaupun emang kritis ya. Sama ini ada beberapa orang juga yang komen-komen. Beberapa komen di tentang postingan ini. Sama ini ada salah satu yang bilang, "It's okay kalau misalnya mo se kurang dang itu voucher gratis ongkir, asalkan kesejahteraan kurir juga ditingkatkan. Jangan nanti gratis ongkir dibatasi, tapi dari e-commerce nggak ada perubahan buat gaji kurir." Iyo, betul sih. Jangan katu sampe berdampak juga dang. Nah, buktinya itu juga dorang peduli dang. Karena kurir juga kasiang bekerja toh. Saling menguntungkan lah ya. Cari depe win-win solution no. Betul, betul. Jangan sampai ada yang dirugikan. Tapi yang pasti torang kalau ada kabar begini ya udah, kalaupun mungkin jadi keresahan sedikit 1-2 hari ya boleh. Tapi jangan berkepanjangan ya. Dari mindset aja gitu, teman Pro 2. Betul, betul. Toh ya, jangan terlalu berpikir negatif. Pasti di balik semua keputusan yang terjadi itu ada depe win-win solution. Yes, betul sekali. Kalau menurut kita sih bagus juga sih ya, supaya torang nyanda terlalu royal dang. Tu nda war-war mo pesan, tu nda war-war mo beli. Tapi katu nintau juga dengan teman Pro 2 laeng katu toh. Kalau mungkin di luar sana, kalau melihat ini berita ini justru lebih overthinking, sama yang ada salah satu orang juga yang Yang komen-komen bilang, apakah tidak dipikirkan seller yang menghidupi keluarganya dari jualan online, gratis ongkir sangat membantu kalau menurut saya. Belanja di online karena di kota saya justru nggak ada yang jual produk, beberapa produk khusus. Padahal Ah iya, nda bisa dibeli langsung di tempat, kang. Mesti dari luar memang, kang. Iyo, katu. Jadi salah satu hal yang kalau mau dibilang kebutuhan bulanan ya emang sepenting itu. Iya, no, katu. Sepenting itu sekarang belanja online. Karena memang ada barang-barang kan yang memang secara langsung nda bisa torang jangkau di toko, kayak di tampa-tampa tuh begitu. Jadi torang cuma boleh pesan online, pesan online gitu. Mungkin depe keresahan karena depe gratis ongkir so nyanda ada. Oh, nyanda ada. Bukan so nyanda ada, ada tapi takurang. Takurang. Betul. Kong cuma 3 hari le kasiang toh. Memang Sabar ya. Diuji. Sabar, diuji. Jiwa scroll-scroll di e-commerce, teman Pro 2. Betul. Kalau buat kita sih ya sekalian kontrol juga no. For torang pe jari jangan terlalu cepat. Yes, yes. Check out, check out, check out. Gitu. Ada lagi komen-komennya? Komen-komen kurang lebih seperti itu dulu. Ya, kurang lebih sama ya untuk anak muda di luar sana mungkin masih merasakan juga keresahan gitu ya, katanya kiapa dang musti ada pembatasan ya, tapi pastinya nanti kita tunggu juga bagaimana, pastinya ada informasi lebih lanjut lagi karena ini memang baru sekali, kang, ya. Yes, betul. Baru beberapa jam, ini masih hangat-hangatnya, sehangat hatiku padamu. Sehangat cuaca di siang hari ini yang torang lia kalau dari dalam sini so lumayan basomu-somu, kang. Iyo, so somu-somu dang. Jadi begitulah ya. Semoga ngoni nda terlalu resah dengan hal ini. Betul. Ya. Tetap lakukan apa yang jadi ngoni pe pekerjaan juga, jangan bikin Iya, kerja yang semangat. Jangan justru nih gratis ongkir ini bikin ngoni overthinking. Iya, betul. Bikin ngoni burnout. Kage so ni mau bakol. Bahaya sih ini. Ah, sudah, so mau kerja, ni kerja ini. So nyanda ada gratis ongkir. Iya. Asli, asli. Aduh, ini korelasinya di mana? Iya, itu memang dasar karena malas. Jangan ya, Coba-coba jo ngana malas. Tetap semangat teman Pro 2, apalagi di sini torang kalau melihat jam semua jam 3, aduh, memangnya jaga apa rasanya waktu ini ya. Parasa kalau torang Yang paling pasti tetap semangat bacari doi ongkir. Iyo, jadi yang pasti ngoni kerja saja, Betul. Kumpul cuan, budget-budget juga. Apa yang manage bae-bae tu Manage doi. Bae-bae. Mau dia gratis ongkir, dia 3 hari, 30 hari dalam sebulan pun, Nah. Ngoni nda akan terlalu banyak resah, gitu kan, Arya? Karena so ada persiapan. Iya, justru. Betul. Dan yang pasti ambil positifnya saja. Betul. Heeh, jang beking resah ngoni pe diri dengan hal yang perlu ngoni pikir di masa muda. Jangan ya. Yes, betul sekali. Yang perlu. Oke deh. Torang dong bilang makasih banyak for semua teman Pro 2 yang so badengar di Nyong Nona Manado Teman Bacerita, teman Pro 2 di saat ini. Betul, yang so gabung lewat YouTube. Lewat Apa? Instagram, lewat WhatsApp. Yang so gabung juga lewat Facebook tadi. Betul. Makasih sekali for ngoni semua. Nanti baku dapa ulang deng torang di hari Kamis. Hari Kamis. Karena setiap Senin dan Kamis jam 2 sampai jam 3, ngoni pe obat untuk happy ada di sini. Di Nyong dan Nona Manado, Tamang Bacarita, teman Pro 2. Torang baku dapa ulang nanti, so see you and bye-bye. Bye. Teman terbaik kamu. Pro 2 FM. Teman terbaik kamu.